Kuriyon man nga gabi, idto sa pahangaban nga magapit sa Bethlehem, hay may mga manugbantay at karnero nga nagabantay ku andang mga panong. Kulpiang dayon nga may nagpakita kanda nga anghel it Ginoong Dios, agin hayagan sanda ku grabe nga kasilaw it Dios. Hinadlukan gid sanda it duro, pero naghambal ro anghel. Ayaw ka mo mahadlok. May akon nga mayad nga balita kinyo nga makapalipay gid sa tanan nga mga tawo. Makaron, sa banwa nga natawuhan ni Haring David, natawo ro inyong manguguwas, imaw ro Ginoo ro Kristo nga ginpromesa it Dios. Ro pagatandaan nga matuod ro akon nga ginahambal, hay makakita kamo it yapsag nga naputos it lampin ag napaya sa pasungan. Gulpidayon nga nag-iba sa anghel nga to, ro kabuabo pagihid ng mga anghel halin sa langit. Nagdayo sanda sa Dios. Sinanda, Dagayawon ro Dios sa pinakamataas nga kahangitan, ag sa kalibutan hay katawhayan sa mga katawhan nga anang nahamutan. pagkatapos naghalin ro mga anghel ag nagbalik sa langit. Pagkahalinanda, nagsagampitan ro mga manugbantay nga to. Musyon, madto kita sa Bethlehem, ag tan-awon naton rundaya nga natabo, nga ginsugid katon it Ginoong Dios, pagi sa anang anghel. Nagdali-dali sanda it pag-agto idto sa Bethlehem, ag anda nga ginusoy ro ginhambal it anghel. Hakita nanda sanday Maria ag Jose, ag hakita mananda ro gapsag nga napaya sa pasungan.